سبحان الله جويان نجاية جودان بني توكو جاني مقالان دريدوا ده كنوا كاسين جرتان كلام جيرا سبحان الله مصيبة قدو أمة مدته إبدي الأمو جدي مقالان أكيد تكتب بچا جرتي أشوا أكنا بكاتي دريدوا أنقولال نامنو كنا نبيتنا شوا أكنا بكاتي الله شوا سبحان الله سبحان الله سبحان الله أبو رب أمة الإسلام ربنا جل باسو إبدي أكنا بكاتا مقالا أشوا بكتامي بكتومه بكي بيتي بيل ibiddi fooqii seenee jira fooqii tana seenee bar fooqii seenee jira baankoowwan waan adda addaa gubaa jira ibiddi salphaa carraa ka'ee bakka hunda waliin gayaa jira magaalaan Dirredawaa irra ganama badii barraaqaan shororka addaatti seentee jirti subhaanallah rabbina jaanu haa baasu kana bakkaatti kun ganda shawaati jechuudha salphaa taraa karaa ol karaa achi deemuusan irraa ol haala kanaan gartee gubachaa jira hanga ammaatti hafuurri ibiddaa gadi hin deebine زعمانا ما تقولون كمان إلى الإبتي بكامة وابرة وانتني راعتي كذا ولا قلت بيتنا عند إبتي كبير أبمسي تجيتنا عند كلها قولي مشاء قدّا أسجيل عند قدّا سرنا نبام قولي سبحانه وتعالى مقالان Dirredawaa أكنا فكاتي كنا مكنا سبحان الله أمني أكنا فكاتا أنغا أمّا تلام سودا دباني أكنا فكاتي مقالان Bundan dam mandan dengi makina di bishan dam sudah terbejer subhanallah. Salame. Oke dicara mulai waktu kebiskina itu nindo. Bele gamma ka subhanallah jibe. Subhanallah guyan nagaya sudah guyan bani toko jani. Burtu dve ka makina dam sujan toko nargiani. tokkolleen dhaamu dadhaboo ibidda ka oofaa jira maa itti guuran ibidda lala katti waa ol darbula maa itti guuran waan ka jai bishaan itti darbu jira jarkaanni ka bishaaniiti edhaa kun ibiddi namatti dhufee jira subhaanallah takkaa waan akkana rabbiin hangarsiifne hordoftoota keenya ummataaf du'aayii godhaadha nulleen gaamman tana gara darimataniifuu dirmachuu qabna akkanatti ilaalanitti liivii waraabutti wallaahi Dirredawaa afaan Oromoon beeytanii magaalaa Dirredawaa ganda Ashawaa magaalaa bakka gartee salbaajtara bakka akka ajaa'ibaatti magaalaa guddoo walakkaa Taayiwaanii gadi jechuudha hedduu nama sodaachisaa subhaanallah rabbi rahmata isaatiin nama haa dhaqqabu magaalaa Dirredawaa irraa ganama kana bakkaatti kun ganda Ashawaa